De nouvo nou zwenn pour bann nouvel spor, byenveni pour swiv. Mon konmans avek lev pwa, kot i annan nouvo rikord nasyonal dan kategori 73 kilo. Se Rick Confiance ki'n akonpli sa dan sanpyona British Open ki pe fer Coventry, Langleter. Confiance ti reisi lev 118 kilo dan snatch e apre 138 kilo dan levennman clean and jerk, ki donn li en total 253 kilo. Tou le trwa i bann nouvo rikord nasyonal dan sa kategori. Dan sa sanpyona Langleter, Rick ti akote senk konpetiter dan sa kategori e son rezilta i klas li trwazyenm an zeneral. Sa konpetisyon i osi kont pour kalifikasyon Zwe Olenpik, me pour Rick Confiance ki ti akonpannyen par lantrener Reginald Estro, sa i osi tonm dan son preparasyon pour 10yenm Zwe de Zil, kot sa atlet i enn ki Sesel i ekspekte ranport meday kot sa Zwe Losean Endyen. Apre Langleter, Rick pou zwenn lezot manm lekip lev pwa ki dan en kan lantrennman an Thailand, touzour an preparasyon pour 10yenm Zwe de Zil. E lo 10yenm Zwe de Zil, demen i egzakteman 40 zour avan sa Zwe i konmanse Maurice, e SBC osi pou konmans son countdown ofisyel pour sa Zwe. Sa pou vizib lo lekran SBC 1 e SBC 2 apartir demen bomaten e pou kontinyen ziska ki sa Zwe i konmanse le 18 Zilyet. Mon kontinyen avek foutbol. Ozordi ti annan trwa match pour bann lekip Premye Divizyon an term preparasyon pour nouvo sezon. Gro match ti Stad Linite, kot la Saint Michel i fer viktwar 2-1 lo Red Star Defence Forces. La Digue, Côte d'Or i fer viktwar 2-0 lo Anse Réunion, e apre Stad Amitié Praslin ti annan gro viktwar pour Light Stars ki bat lekip Revengers par 8 gol lo 0. Dan beach soccer ozordi ti annan de match, la Real Maldives i bat Beach Boys 9 lo 4, tandis ki One Stone li i fer viktwar 8-7 lo lekip MLUH. Reste avek foutbol dan tournwa preparasyon pour nouvo sezon, se Saint Louis ki pe touzour domin klasman dan group pour bann lekip ki baze lo Mahé. Sa lekip Saint Louis pa ankor konn okenn defet dan sa tournwa. Yer ti ankor en gro viktwar pour zot ler zot skor senk fwa kont Victoria City, sanpyon dezyenm divizyon sezon pase. Saint Louis ti konmans sa premye lanmwatye tre byen, ler ki Tahiri i shot akote boner dan sa rankont. Sa lekip tout an blan ti reste meyer, sirtou ler ki Georges Calo i resevwar pas Tahiri zis pour li pa vwar target. Victoria City, ki laplipar ditan ti pe defann, ti'n tonm deryer dan 29yenm minit, letan cross Tahiri i deflekte e tonm byen pour latet Elijah Tambou ki fer skor vin 1-0 dan faver Saint Louis. Enn bann meyer sans pour Victoria City ti vin dan 4 minit pli tar, sant Hubert Jean, keksoz ti fasil pour goalkeeper Colin Nyken. Avek zot presyon dan 45yenm minit, Saint Louis ti reisi double zot lavantaz atraver lesey Jude Nancy, me avek ankor 1 minit letan adisyonnel lafen sa premye lanmwatye, Saint Louis ti met sa rezilta pli lwen avek Victoria City, letan en fot defansiv i les Georges Calo fer skor vin 3-0 zis avan half-time. Apre, dan dezyenm lanmwatye, Victoria City ti sorti en pti pe pli for, enn zot meyer sans ti ler ki Hubert Jean i aranze pour Kelly Bouret, son lesey ti ganny sove par goalkeeper Nyken. Yer ti senpleman en move zour pour City avek bann fot defansiv tanzantan ki ti kout zot ser. Lo sa enn aksyon dan 52yenm minit, ler goalkeeper Randolph Bijou i komet son lekor pour sorti e fer fot, Calo ti'n devret pini li, me avek en gran gol vid, sa zwer ti met son finisyon akote. City ti napa bokou pour fer. Dan 58yenm minit, free kick Calo ti fer skor vin 4-0 pour son dezyenm gol personnel dan sa rankont. Sa ti'n revey en pe Victoria City toudmenm, parski zot ti ganny bann aksyon rar ler ki Hubert Jean ti skor en zoli free kick dan 60yenm minit zwe, skor ti'n ariv 1 lo 4. Goalkeeper Colin Nyken ti'n ganny bate pour premye fwa dan sa rankont. Apre, dan 70yenm minit, letan ki lesey fasil Elijah Tambou i vin difisil pour goalkeeper Bijou, Georges Calo i profit byen pour li konplet son hat-trick, skor ti'n ariv 5 lo 1. Saint Louis ti'n kapab fer sa skor vin pli lour, me lesey Malgas Tahiri ti deflekte lo poto. Swivan sa viktwar 5 gol lo 1, Saint Louis i reste parmi bann meyer lekip dan lig tranzisyonnel, zot san okenn defet lo 21 pwen dan premye pozisyon. Tandis ki Victoria City, sa ti zot katriyenm defet e zot annan 10 pwen. First 30 minutes was quite okay. Okay, we conceded a goal. I think against the leaders, yeah, okay. It is for us as a promovendus, it's a good start. Players were doing all what I asked them, and then suddenly, last couple of minutes of the first half, we conceded two goals. I don't know what was going on in their heads, but everything suddenly was gone. And I told them during half time, we need to restart from scratch. We need to completely start the game over. And I think if I look in second half, we put Saint Louis on their half. They had some chances, a couple of personal mistakes cost us those goals at the end. The second half was a lot better again. But like I've said already, in all those matches, in all this competition, for us, this is a learning process. I think we need to be very, very happy that we go those 12 matches and that we can see for the real competition where we need to work on, what we need to do. But you know well enough, as a second division team, you take these matches, you take everything out of there, and then you build up for the real competition what's going to start. And I think my players need to start getting confidence in what they're doing, start getting confidence in what they're doing, and that we can get results against this team. Mon kontinyen avek volleyball, kot ozordi ti annan trwa match lig pour bann lekip dezyenm divizyon. Dan de match fanm, ti annan viktwar 3-2 pour Island Pearl lo lekip Breakaway. CPL Volleyball Club, li, kontinyen avek son tre bon form, zot fer viktwar 3-0 lo Saint Louis Bombers. Dan sel match zonm ki ti annan ozordi, Airwaves i fer viktwar 3-1 lo Airwaves Lads. Demen pou annan en sel match, 1h30, Zimnaz La Promenade, Island Pearl pou ankor an aksyon, la zot pou zwenn lekip ASO Youth. Pour en lot size lokal, en lot group dimoun in benefisye avek bann kour ki Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, i organize. Pandan en semenn, bann dimoun ki travay avek bann federasyon e lasosyasyon spor in swiv en kour lo ladministrasyon spor an zeneral. Sa kour ti terminen yer. Sete dan lasal training NSC, kot Stad Popiler, ki bann partisipan sa training 5 zour ti resevwar zot sertifika. Sa training organize par NSC anba tit Sport Training and Technical Development ti deroule depi Lendi le 3 Zen ziska le 7 Zen. Pandan sa 5 zour, bann partisipan ki ti konpri bann responsab ou management bann diferan federasyon sportif. Sete Msye Bernard Denis, Direkter Training Sport, Msye Alain Assedor, Sekreter Zeneral SOCGA, e osi byen ki bann enstrikter sa training ki ti remet sertifika avek bann partisipan. Kour in ganny fer pour bann federasyon, bann klib ki anrezistre, byensir, lo kote how to fer sport marse. Wi, pour fer sport mars byen, bon gouvernans, fer bann la in koz pli boner, kote bann topik ki pou ed zot, bann zouti neseser pour kapab fer marse zot federasyon, zot klib. Nou'n kouver anviron en douzenn topik dan semenn la. Nou'n donn en insight lo bann size ki nou espere ki dan lavenir nou kapab kontinyen bann kour ki nou fer kot nou isi. Zot join pour kapab kontinyen. Byensir, nou ti ankor annan plis dimoun pour vin swiv kour, me malerezman, i annan dernyen minit, zot donn nou leskiz, pa kapab make it. E selman sa course i la pour ed nou, pour kapab fer nou sport bouz pli devan. Si nou kapab manage byen nou sport, kote federasyon, kote klib, nou sport pou al telman lwen. Nou dan en batay kont, dizon, larestan lorganizasyon, pour kapab anmenn plis dimoun dan sport kot nou. Ti dimoun lo semen, ti bann dimoun dan drog, dan lalkol and everything, ki a fer zot kapab annan en lavi pli stab atraver sport. Bann partisipan sa training ti satisfe avek bagaz ki zot in gannyen e zot in fer resorti ki zot in pare pour al delivre sa ki zot in aprann okour sa 5 zour dan zot disiplin respektif. Mon'n war en bon keksoz ki mon'n gannyen, akoz mon'n ganny sans pour aprann en pe lo gouvernans, ki mannyer pour demontre bon gouvernans dan mon sport ki mon pe pratike li menm, osi ki mannyer pour organiz nou bann striktir konman en lasosyasyon, e osi nou'n konn en pti pe mannyer pour nou organiz nou meeting, diferan kalite meeting ki nou merit fer. Osi nou'n ganny en pti pe nosyon lo etik, ki mannyer bann zenn merit demontre sa etik, sa disiplin antre zot, konmsi pour demontre sa bon valer. Mon overview over sa training, in montre mwan, in donn mwan en bon pe bagaz si oule. Ki mannyer nou ti pe fer keksoz, i pa telman mal, me selman ki mannyer nou kapab amelyor lo keksoz ki nou kapab fer. Mon pou donn ou legzanp ki ozordi zour ou vwar en bon pe lasosyasyon i an konfli, zot annan bann konfli antre zot. Be sa training i pou ed mwan e i pe fer mwan vwar pour dir sa bann konfli pa pe ariv neseserman akoz serten dimoun zot anvi fer konfli. E se akoz management li menm li, souvandfwa, ki pa partaz lenformasyon. E sa training in tous bon pe lo la, e sa i pou ed nou al delavan. Ebyen, avek sa, mon osi ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv. Zwenn nou ankor demen.